testu husi governu nian. Husi governu nian. Tanba foin 4000 maka, 4000 parselas, 35.000 parselas, ami bele hatama liu ida-ne'e. Mas ami kalkula mínimu ne'e, 10 milhões ba tinan ida. Ba tinan ida. Maibé, prosesu ne'e agora la'o hela daudaun. La'o hela daudaun para oinsá maka buat ne'e bele la'o. Ita bele dehan katak, kuandu jestaun di'ak, osan hatama uitoan, mas beibeik. Karik ita bele dehan katak mina ne'e hatama dala ida boot, mas loron ida nia sei maran, maibé prosesu ba jestaun di'ak ba terras de propriedade, hatama uitoan, mas beibeik, beibeik. Hatama beibeik. Agora, ba sira ne'ebé mak la arrenda ba Estadu, ne'e sansaun iha ka lae, tuir lei? Tuir lei iha. Ema ne'ebé maka la, por ezemplu, agora daudaun, ema ne'ebé maka la arrenda, agora daudaun ne'e, ami-nia tékniku sira sei tun bá halo foti dadus, identifika fatin sira hotu, para hodi nune'e bele arrenda ho governu. Se sira maka lakohi, ami notifika sira, hasai sira despeju administrativu ba sira, tanba sira la tuir regras ne'ebé mak governu iha. Exelénsia bele esplika, durante ne'e kan dala ruma komunidade balun foti sinál ruma katak sira tenke sai fatin, maibé to'o ikus mak hamosu problema ne'e, prosesu tanba saida? Agora, por ezemplu, hanesan fatin balu ita arrenda tiha ho ema sidadaun ida. Ora sidadaun seluk ne'e, nia bá okupa fali de'it. Entaun, nia la iha direitu tanba ema seluk maka hanesan uma ida, ha'u-nia uma, ha'u fó kontratu ema seluk ida mak aluga hela. I ema seluk bá okupa fali, ha'u tenke hasai nia. Tenke fó ba ema direitu ne'ebé maka aluga ho ha'u ne'e mak fó. Estadu nian mós hanesan ne'e. Ne'ebé ema ne'ebé maka okupa hela sasán Estadu nian, nia selu hela, arrenda hela ba Estadu, depois to'o ikus mai, nia la goza, nia selu hela, nia la goza sasán ne'ebé maka nia selu Estadu. Nia tenke ser fó-hatene ba Estadu, para Estadu notifika ema ne'e, fó tempu 30 dias para nia hamamuk. Kuandu nia la kumpre, maka governu ho nia kbiit tomak, tanba fó ona regras ba ne'e, katak bele halo despeju administrativu, tanba lei númeru 1 2003 ne'e fó kbiit ba terras de propriedade ba atu halo despeju administrativu ba ema sira ne'ebé maka okupa sasán Estadu nian la tuir regras. Oinsá ho koordenasaun entre Sekretáriu Estadu Terras Propriedades ho toponimia, kona-ba ida foin lalais kona-ba Eskola São Miguel ne'ebé maka hetan. Ha'u atu dehan ba ita-boot sira hanesan ne'e. Dezenvolvimentu tenke ser la'o. Tenke ser la'o. Nasaun ida atu bá oin ne'e liuhusi dezenvolvimentu. Ita bele haree dala ruma dezenvolvimentu bele kona ita, ita halo ita-nia fuan moras, tanba buat ne'e la tuir ita-nia hakarak. Maibé regras mak hanesan ne'e ona. Se agora sasán, ita bele dehan katak planu ida ne'ebé maka alarga estrada, ne'e planu ne'ebé mak kleur tiha ona. Entaun, prosesu ne'ebé la'o, tenke ser la'o tanba la'ós hasai nian de'it, tanba parte seluk mós hasai tiha ona, hasai tiha ona, só eskola ne'e mak seidauk. Maibé governu mós iha planu katak, governu la hasai de'it nia hanesan ne'e, governu mós iha ona planu atu fó fatin ba nia para nia bele halo fali eskola foun ida ne'ebé mak governu prepara hela. Atu haree ba fatin ne'ebé mak nia okupa, fatin ne'e antes nia sasán Estadu nian, mas nia nunka arrenda ho governu. Nia nunka arrenda ho governu. Maibé ho nia boa-fé ida ne'ebé maka nia hanesan ema timoroan ida, nia halo eskola, nia fó matenek ba ema barak, ne'e ida-ne'e valór boot ida ba ita-nia ukun rasik an tanba ukun rasik an ne'e presiza matenek, prepara ema sira komesa agora, para ema sai matenek, hodi nune'e atu lori nia nasaun ne'e ba oin. Tanba Timor la'ós ukun rasik an ba tinan ida rua. Timor ukun rasik an tinan rihun ba rihun atu mai. Entaun, ita sira hanesan agora daudaun ne'e, ita tenke prepara jerasaun sira mai ne'e, para aban-bainrua sira mós bele sai ukun-na'in ida ne'ebé mak di'ak liu duké ukun-na'in sira agora, hanesan ne'e. Tanba ne'e maka atu dehan de'it ba ita-boot, ba ema hotu, dala ruma bele dehan katak governu sala, lae, governu iha parte ida ita-boot sira dehan sala, mas governu la sala tanba ne'e programa ne'e iha tiha ona. Ora, negosiasaun la'o tiha ona. Dala ruma ita haree katak Amu Papa ne'e iha 2024 ne'e atu mai vizita Timor. Buat ida presiza ita haree ne'e maka dalan ida Comoro ne'e, ba to'o Tasi Tolu ne'e presiza tenke hadi'a halo di'ak. Para ne'e, para mai review ne'ebé maka di'ak tebetebes. Depois ita ne'e nasaun ida ne'ebé maka ukun rasik an iha 2002, iha tinan miléniu 20 ne'e. Entaun, ho ida-ne'e, ita bele dehan katak ita tenke halo buat ruma di'ak ba ita nasaun ne'e, hodi nune'e atu iha figura, imajen, iha nasaun seluk ne'ebé mak mai hotu Timor iha tempu ida-ne'ebá, bele haree katak Timor agora oin seluk. Timor atu sai oin seluk ne'e, ita hotu tenke servisu hamutuk, la'ós governu de'it, la'ós Estadu de'it. Komunidade sira hotu atu fó suporta para oinsá maka nasaun ne'e, tanba ita hakarak lori nasaun ne'e ba oin. Labele lori nasaun ne'e hakmatek nafatin, ba fali kotuk ne'e labele. Oke. Ne'ebé ha'u haree katak, prontu, Sekretáriu Estadu Toponímia, ida ne'ebé nia servisu katak saida ne'ebé maka iha estrada, nia tenke hasai. Ne'e nia servisu maka ne'e duni. Katak durante ne'e koordenasaun ho Terras, di'ak hela, la'o di'ak hela. Molok foti desizaun ba. Di'ak hela, la'o di'ak hela. I depois ami nia husu dehan katak, prontu, ita-boot prepara fatin, prontu, fatin ami foti tiha. Sira uza nia tempu badak, para sira atu bolu sira para asina kontratu ne'e ho governu. Ho governu. Bolu sé, bolu? Bolu Eskola São Miguel Arcanjo. Oh, ne'e fatin agora iha ne'ebé agora? Fatin agora ne'e, ami fó be Rádiu Seroja ne'e. Oh, Rádiu Seroja. Uluk Indonézia ne'e Rádiu Seroja. Iha Comoro ne'e iha besik madre sira-nian sorin ba ne'e. Sin. Ida-ne'e fó ba sira. Fó sira hodi halo, halo fali konstrusaun. Eskola. Halo fali eskola. Tanba área ida-ne'ebá ne'e, área ida be agora daudaun nia harii nia edifísiu ne'e tempu Indonézia, ha'u uluk ne'e petugas ukun. Ne'e ha'u sukat tiha ona. Tama iha aeroportu nian. Aeroportu ne'e uluk foho ida be rate nian ne'ebá ne'e, rai kotu ne'e, ne'e mós tama hotu, tempu Indonézia mós hakarak sobu tiha ida-ne'e. Tanba se lae, aviaun atu aterra ne'e, kona foho ne'e. Aterra ne'e. Depois iha tempu ne'ebá ne'e, ami sukat mai tiha mota sorin. Ha'u mós harii hela be, ema dehan pilar boot ida iha mota sorin hela. Karik sidadaun sira, komunidade sira la hasai. Agora iha hela, ha'u hatene hela tanba, iha tempu ne'ebá ne'e ha'u-nia kolega ne'e Sobral, ami mak sukat rai ne'e. Katak ninia pontus ida be, ne'e sei hela. Pilar, karik pilar. Karik komunidade la hasai, iha hela tanba buat ne'e todan tebetebes. Ami mak iha hela ne'ebá. Oke. Sekretáriu Estadu, ita atu ko'alia fali kona-ba edifísiu ba eis-titulár sira-ne'e durante ne'e sira selu taxa, ou selu arrendamentu ka lae? Hanesan ne'e, edifísiu titulár sira-ne'e, eis-titulár sira, titulár sira-ne'e, atu dehan de'it katak sira kan iha lei ida fó dalan ba sira para sira bele hetan. Sira mós iha orsamentu ba ida-ne'e. Orsamentu ba ida-ne'e, osan ne'e la ba sira be ko'a fila fali ba tiha banku tiha, tanba sira iha uma ida-ne'e. Oke. Entaun sira tenke uza gratuita loos de'it, Gratuita tanba sira hetan orsamentu ba sira eis-titulár ne'e. Sira hetan orsamentu ba aluga uma, ba uma sira-ne'e. Ne'ebé sira-nia orsamentu ida-ne'e ne'e, tama fali ba Estadu. Sira uza sai Estadu ne'e. Tama fali ba, Ya. Kofre Estadu. Agora, oinsá ho Estadu fó aluga ba xinés sira ne'ebé mak agora barbarak iha Timor liuliu iha kapitál. Hanesan ne'e, iha ita-boot sira haree barak dala ruma iha hudi laran ne'e, de primeiru Estadu ne'e, metade hudi laran ne'e. Ida hudi laran ne'e, ema indivíduu maka halo kontratu ho Xina sira-ne'e. Xina. Balu dehan sira halo 50 anos, mas ami seidauk iha provas. Ami sei bá haree took katak sira halo kontratu ba 50 anos ka, sira fa'an tiha ona. Fa'an tiha ona. Kuandu fa'an tiha ona, lei, ita-nia lei artigu 54 ne'e, ema estranjeiru la iha direitu. Mas ami sei notifika nia halo kontratu ho governu. Ho governu. Ida-ne'e, kuandu ami la hatene. Kuandu ami hatene, ami sei notifika tiha nia. Tanba ha'u dehan de'it buat ida maka ne'e. Dala ruma, ita hanoin katak, ita fuan nakdedar tanba osan barak. Mas ita la hatene katak osan barak ne'e ita bele uza hotu lalais iha tempu 24 horas nia tempu de'it. Osan ne'e ita tau hela ema na'ok tiha mós osan lakon ona. Ita aban-bainrua ita-nia oan sira rai la iha ba ita. Ita bele haree katak dala barak ita dehan ami ne'e sai fali bainaka. Tanba ita mak halo rasik, ita mak halo ita-nia an para sai bainaka. Tanba ita rai iha ita bá fa'an tiha fali. Ida-ne'e mak ita presiza hatene. Buat ida kontratu realmente bele. Kontratu ho ema halo bele, maibé ita tenke hatene, 5 em 5 anos, tenke halo renovasaun ba nia valór ne'e. Tanba valór ekonomia ne'e sa'e beibeik, la tun. Tanba ne'e maka ema sira be, ita-nia sidadaun sira halo kontratu ho ema xinés sira-ne'e, presiza. Iha mós, iha balu, maka halo kontratu ho Estadu. Estadu. Ne'ebé valór ne'ebé maka ema estranjeiru ho ema sidadaun ne'e valór la hanesan. Valór la hanesan. Ema sidadaun timorense, nia valór arrendamentu ne'e la hanesan ho valór ema estranjeiru sira. Ne'ebé ita lalika ta'uk tanba ita mós fó ona sira kontratu ne'e iha prazu-prazu. To'o tempu ida governu presiza, 6 meses ne'e, tenke notifika ona sira para sira bele hapara ona sira-nia kontratu. Oke. Agora, tuir loloos sé mak bele fó kontratu entre rai-na'in ka ou Estadu mak tenke fó kontratu ba xinés ne'e? Lae, konforme. Agora ita haree se rai privadu, nia mak halo kontratu. Se rai ne'e Estadu nian, Estadu mak halo. Hanesan, por ezemplu, hanesan ohin ha'u dehan. Uma ne'e ha'u-nian, ha'u mak tenke halo kontratu. La'ós ema seluk mak halo fali kontratu. Ne'ebé hanesan se rai ne'e konsidera Estadu nian, Estadu mak na'in. Estadu mak na'in. Estadu tenke halo kontratu. Lei fó dalan. Se rai ne'e Estadu, maibé komunidade sira fó aluga ne'e Ne'e sala. Ne'e ami tenke notifika sira. Durante ne'e kazu sira-ne'e akontese ka lae? Akontese, iha, iha duni. Akontese. I ami notifika, fó duni, fó de'it ba ema sira ne'ebé maka ne'e krime ne'ebé sei halo. Katak nia tenke responsabiliza ba. Ba, sin. Ida-ne'e iha. Katak iha kapitál Dili ne'e, maioria ita haree katak xinés barak tebes loke supermerkadu, lojas. Sin, ida-ne'e agora atu dehan de'it katak agora daudaun ita presiza investimentu. Investimentu ne'ebé maka mosu mai ne'e, tanba sira lori sira-nia osan mai investe Timor. Orsamentu sira ne'ebé mak sira mai investe Timor ne'e, sirkula iha Timor. Ita bele haree katak Orsamentu Jerál Estadu ne'ebé mak aprova tinan-tinan ne'e la sufisiente para atu sirkula iha Timor ne'e. Projetu grande, projetu sira-ne'e, dala ruma tender sira-ne'e, ema sira husi estranjeiru mak manán. Entaun ita só hetan servisu ne'ebé maka osan natoon de'it. Entaun ita presiza orsamentu, orsamentu barak maka bate liur tanba ema kompañia internasionál sira-ne'e, sira-nia kompañia orijen husi liur. Entaun osan ne'e sira haruka ba liur tiha. Ne'ebé ita bele dehan katak sirkulasaun orsamentu iha Timor ne'e, orsamentu ba membru governu sira-nian, polísia, F-FDTL, membru parlamentu, membru governu, ho veteranu sira, ho ex-titulár sira, nia osan vensimentu ne'e mak sirkula iha Timor ne'e. Osan sira ba projetu boot sira-ne'e la iha ida. Entaun, ita presiza osan estra ruma mai tan iha Timor, para atu sirkula iha Timor ne'e, para hodi nune'e rendimentu ba ita-nia família sira, ou ita-nia sidadaun sira, ne'ebé mak hanesan fa'an modo, fa'an manu, ne'e bele nia valór ne'e, se ema barak mak presiza husu merkadu ne'e hola modo lalais, hola manu sira lalais, nia valór ne'e sa'e. Ne'ebé to'o tempu ida nia bele fa'an modo futun ida bele ba $1. Tan ne'e mak ita presiza osan estra ne'e, mai husi ne'ebé osan estra ne'e, mai husi investidór sira. Investidór sira mai investe Timor ne'e maka loke kampu de traballu, ema sira mós barak mai iha Timor, sira presiza uma, presiza rai, presiza han. Entaun han ne'e sé mak halo? Ita-nia sidadaun sira mak halo. Modo ne'e mai husi ne'ebé? Sidadaun sira mak kuda. Manu ne'e mai husi ne'ebé? Sidadaun sira manu. Mak sira fa'an ba ema hola. Manán ne'e mai husi ne'ebé? Mai husi ita-nia sidadaun sira. Ida-ne'e mak ita presiza atu nune'e investidór sira mai Timor. Agora investidór ne'e mai husi ne'ebé de'it? Mai husi nasaun ne'ebé mak hakarak mai investe Timor. Ha'u haree katak barak liu mak Xina. Barak liu Xina. Barak liu Xina. Mas ita haree katak ami mós fó arrendamentu ba sira ne'e, ami la fó arrendamentu ne'ebé mak fasil ba sira, ami mós tau. Tanba ema mai investe ne'e, primeiru Estadu regras ne'e dehan ne'e katak sira tenke tau osan ne'e 1 millaun iha ita-nia Banku Sentrál. Para depois sira bele hetan sertifikadu de investimentu. Depois ita bele fó ba sira. Ida-ne'e regras ne'ebé rigorozu ba sira para sira bele, ita bele hodi fiar katak sira mai ne'e, sira-ne'e orijen duni, kompañia orijen duni mak mai ne'e ka, keta sira-ne'e ema seluk mai buka maka depois fa'an fali ba sira, haruka sira ba kompañia ida be sira-nia nome, sira-nia naran ne'e mai ne'e. Ida-ne'e mós ami haree hotu ba ida-ne'e. Oke. Ita hatene maka atu husu maka bainhira maka ita finaliza lei títulu ba rai ne'e. Hanesan ne'e, atu dehan de'it ba ita. Ohin ha'u ko'alia tiha ona katak ita sira buka ema peritu sira. Para depois ema sira-ne'e halo tiha draft ba maka ita diskute. Diskute ne'e la'ós ami de'it lae. Diskute ami halo tiha hotu ba Konsellu Ministru aprova, haruka ba Parlamentu, Parlamentu bolu fali ema sira be halo lei sira-ne'e, diskute ho ema tékniku sira. Depois mak buat ne'e finaliza. Buat la fasil. Depois, antes ita atu ba hatama ba Parlamentu, primeiru ba Konsellu Ministru, ita tenke sira konsulta ho sosiedade sivíl sira. Mas dala ruma ita bele konsulta ho iha terrenu ne'ebá, ohin loron sai lei ona ne'e. I ami haruka ona be ba munisípiu, para atu bele sira lee ba, fó ideias mai para depois hatama iha lei ne'e, depois debate fila fali. Mas na realidade ami, ha'u rasik hodi tun ba fó dala ruma fahe ba administradór sira. Tempu ne'e sei administradór, agora prezidente munisípiu. Fahe ba sira, xefe de postu sira-ne'e. Mas la iha ema ida mak hatama sira-nia ideias mai para depois bele hatama iha lei ne'e. Mas, no entantu, lei ne'e ba tiha Parlamentu, Parlamentu bolu ami ba debate, diskute, ida-ne'e hatama ne'e, to'o ikus mai konsege duni sai lei ida. Agora, mas iha inisiativa ka lae atu hanoin? Ne'e ka, iha inisiativa. Oras ne'e esforsu saida mak halo ona kona-ba lei títulu ba rai ne'e? Agora daudaun ne'e, fin tama iha oitava, iha 2024, ita buat sira-ne'e ita halo, presiza prevene orsamentu ruma. Orsamentu ruma ba ida-ne'e. Tanba orsamentu ne'e, foin daudaun ne'e, orsamentu labele boot liu, boot liu, sai liu 2 milhões. Tan ne'e mak 2 bilhões. Tan ne'e maka seidauk bele prevene 2024 ba 25 ne'e, por ser ami prevene ona tanba ami haree ona, buka ona peritu sira, peritu sira ne'ebé maka ami identifika ona. Hodi nune'e ami bele tau iha orsamentu para depois bele fó hanesan ita halo kontratu ruma ho sira, halo draft ne'e, presiza halo draft hira. Draft hanesan ne'e, prontu, depois mak debate. Oke. Agora, daudaun ne'e dokumentu saida mak bele oferese ba timoroan sira, katak ita bele hatene rai ne'e ninian? Ohin ha'u esplika tiha ona ne'e, ohin esplika tiha ona dekretu-lei ida kona-ba, dekretu-lei, sin, kona-ba sertifikadu rekoñesimentu ne'e. Rekoñesimentu. Ida-ne'e orsida ami sei halo. Oke. Agora, Estadu sei uza nafatin Sistema Nasionál Kadastru ka SENSE uluk ne'e ka lae? Sei uza ka. Tanba dadus ne'e barak ne'e iha ne'ebá. Iha ne'ebá. Informasaun sira ne'ebé mak konkretu ne'e iha ne'ebá. Ida-ne'e mak orsida ami uza ne'e para atu fó sertifikadu de rekoñesimentu ne'e. Oh, agora daudaun nafatin. Agora daudaun ne'e nia server ne'e iha buat ruma ka aat hela. Nia hard disk rua aat hela. Hard disk rua aat hela ne'e, agora daudaun iha planu ona atu sosa. Atu sosa. Tanba buat rua ne'e prinsipál. Ne'ebé kuandu hola ona, ita bele loke ona dadus ne'e bele hodi asesu. Katak bele funsiona fali hanesan Bele funsiona fali dadus ne'e. Katak balu ne'ebé mak sosa rai foun bele bolu fali sira ba sukat. Bele akontese, bele akontese. Maibé rezolve lai ida-ne'e lai. Rezolve lai. Tanba ita bele dehan katak halo Sistema Nasionál Kadastru ne'e han osan barak. Osan barak ne'ebé ita haree tiha lai, ita haree tiha lai, normaliza tiha dadus sira-ne'e hotu lai, asegura tiha dadus sira-ne'e hotu lai, mak ita bele halo planu fila fali ba halo levantamentu kadastrál ne'e fali. Kadastrál. Agora, Exelénsia, iha fatin balun rai eransa ka la fahe malu rai eransa. Agora, maibé konsidera nu'udar propriedade koletiva família nian. Agora, oinsá perspetiva? Ne'e iha lei prevene. Iha lei prevene. Prevene katak hanesan rai adat. Rai adat. Hanesan, por ezemplu, iha ha'u-nia, nia baliza ne'e to'o ida-ne'ebá. Entaun, ema ne'ebá ne'e, em nome de adat ne'e. Nome de kultura ida-ne'e, nome uma-lisan ida-ne'e. Entaun, nia naran, mas nia labele fa'an. Direitu ne'e ema barak nian. Ita bele direitu, grupus. Sira iha direitu hotu ne'ebé ema ida labele fa'an rai ne'ebé maka ida-ne'e. Em nome de grupus ne'e. Oke. Pergunta ida tan mak sai preokupasaun, liuliu rai eransa sira. Ezemplu, iha tempu portugés, iha molok malae sira tama mai, rai ne'e, por ezemplu, ema halo tiha uma-lisan, maibé depois mai, liuhusi misaun, katak hadau tiha rai ne'e. Agora ida-ne'e, hanesan ne'ebé? Ha'u atu dehan misaun hanesan ne'e, misaun hanesan ita esplika took. Hanesan ha'u hatene rai barak iha Timor ne'e, tempu portugés, misaun katóliku mai tama Timor, iha ita-nia sidadaun balu mak entrega rai. Rai entrega. Dala ruma hanesan daudaun Filhuru. Ita bele ko'alia hanesan Filhuru, iha balu rai ne'ebé misaun ne'ebé tan. Balu sidadaun mak fó ba rai ba igreja. Mas to'o ikus mai uluk kuandu ita seidauk ukun rasik an, Indonézia seidauk tama, rai ne'e valór seidauk iha. Ita bele dehan katak, depois Indonézia tama mai ne'e, maka ema foin sente dehan, afinál rai ne'e valór iha, tanba ema bele fa'an hodi halo uma, bele foti osan iha banku, ema foin hakfodak, afinál rai ne'e valór iha. Ne'e mak ikus mai, rai mós ema bele hadau malu ona. Hadau malu ona, loos. Uluk tempu ita-nia avó sira ne'e, rai ne'e bele troka ho karau, troka ho fahi, tanba fó fetsaun mane nian la iha, ne'e dehan fó rai pedasu ne'e troka ida-ne'ebá, fó kintál ne'e troka ida-ne'ebá. Hanesan mós rai sira be ita foti ba misaun sira ne'e. To'o ikus mai, ita bele haree katak afinál ita halo sala boot ida. Ita-nia avó sira halo sala boot ida. Mas agora buat ne'ebé mak ita avó sira halo, ita oan sira la hatene, bei-oan la hatene. To'o ikus mai, ita sente katak, epa, direitu ne'e ha'u-nian lakon tiha ona. Entaun ita presiza hadau fali. Ita hadau fali, mas ne'e problema boot ida ba ita, ita halo problema foun ida, tanba buat ne'ebé mak ita avó sira halo, ita hatene ida. Agora ita bá hadau buat ne'ebé maka iha tiha marka antigu ne'e, ema hotu-hotu mós hatene hela katak ida-ne'e nian. Agora, presiza maka lei oan ida atu define. Define, klaru. Atu define kona-ba hanesan misaun katóliku nian, dioseze, hanesan uluk Indonézia nian. Be kona-ba Islam ne'e hanesan, katóliku ne'e hanesan, atu define buat ne'e, buat ne'e halo di'ak para, agora, iha lei ne'e presiza lei oan, lei hanesan ohin ha'u dehan ne'e, rejime espesiál ida para atu define buat ida-ne'e. Para atu define. Ne'e ba, agora hanesan, por ezemplu, direitu anteriór. Direitu anteriór ne'e, primeiru, direitu primária, direitu sekundária. Agora, direitu sekundária ne'e, ema hela kleur tiha ona, ema pose kleur ona, hanesan haguna bangunan. Ita atu konverte ba direitu saida? Uzu. Ida-ne'e mak presiza halo lei ka. Depois ita halo lei, ita fó direitu ne'e, ita presiza selu halo aforro ruma ka lae. Agora, se rai ne'e nian, oinsá? Ita fó de'it ka, ou ita tenke, ema ne'e tenke selu ba Estadu? Selu ba Estadu. Agora, rai Estadu nian, maka nia afora para bani nian ne'e, nia presiza selu ka lae. Ida-ne'e ita tenke define iha lei ruma. Para nune'e, ita direitu ita-nian ne'e asegura ho Estadu. Estadu asegura ita-nia direitu ne'e. Oke. Se bele esplika buat rua, entre direitu de uzu ho na'in ba rai ne'e, diferensa? Direitu uzu ne'e hanesan ne'e. Direitu uzu, por ezemplu, ema sidadaun estranjeiru ida mai Timor. Nia agora, nia hakarak uza rai pedasu ida-ne'e, nia halo kontratu arrendamentu. Ne'e direitu de uzu de'it. Direitu de uzu de'it. Depois, nia agora direitu superfísie. Direitu superfísie ne'e, nia direitu ba uma de'it. Rai nia la iha direitu. Rai nia direitu. Agora, se nia halo rai, uza rai, rai ne'e Estadu nian, ne'e nia halo hetan direitu uzu ne'e husi Estadu. Se rai ne'e privadu nian, direitu propriedade perfeita, entaun nia hakarak uza ema nia rai ne'e hodi halo negósiu ruma, nia bele halo kontratu ho ema rai-na'in ne'e ba 100 anos. Direitu uzu ne'e, uzu rai ninian ne'e. Oh, katak ne'e hanesan ne'e. Direitu uzu ho direitu propriedade perfeita la hanesan. Hanesan. Oke. Katak kona-ba, por ezemplu, mina rai, ai-kameli, buat sira-ne'e kan dehan tenke na'in mak Estadu. Ida-ne'e ha'u la hatene tanba ne'e la loos terras propriedade ne'e knaar ida. Oke. Agora, oinsá ho lei espropriasaun? Espropriasaun ne'e mak ha'u dehan ne'e. O fundu finanseiru imobiliáriu, no definisaun. Agora, ida-ne'e mak lei númeru 13 ne'e. Lei númeru 13 ne'e, iha mós, iha ne'ebá lei númeru, la sala, númeru 4 ida karik kan, ida-ne'e. Tanba kleur tiha ona, ha'u fila fali mai. Iha lei uluk ne'e lei tolu. Mas to'o ikus mai lei ida fundu finanseiru imobiliáriu ne'e hatama tiha ba espropriasaun ne'e. Entaun, ida be fundu finanseiru imobiliáriu ne'e tenke ser katak governu tenke ser asegura osan iha ne'ebá. Karik iha buat ruma kona-ba rai ne'e, oinsá ita uza espropriasaun ne'e, para ita bele uza fundu finanseiru ne'e, para hodi fó indemnizasaun, fó kompensa ba ema ne'ebé maka rai ne'ebé maka nia uza. Ou ema ne'ebé maka uza hela ema nia rai, nia hela tinan barak ona. Kuandu dala ruma governu presiza, ema na'in ne'e hakarak dehan halo sertifikadu, halo alvará ba rai ne'e, fó títulu ba rai ne'e, nia tenke sai iha buat rua. Ida governu foti osan ba ema ne'e, depois ema ne'e bele selu fali ba Estadu. Hanesan, por ezemplu, rai ida. Ha'u hela tiha laran, ha'u lakohi sai. Agora rai ne'e tenke ser, agora oinsá, governu, nia ha'u osan la iha, ha'u osan te selu funan bele. Governu foti ba na'in, osan selu tiha espropriasaun ba na'in ne'e, ha'u bele selu nia rai ne'e uitoan-uitoan to'o ba Estadu to'o ha'u selu rai ne'e remata, loron remata. Ne'e hanesan ne'e. Oke. Ikus liu atu husu Exelénsia nia mensajen ba públiku kona-ba arrendamentu ba rai Estadu sira-ne'e. Ha'u atu ko'alia buat ida mak ne'e, ha'u la'ós ko'alia de'it ba arrendamentu, mas hanesan ema ne'ebé mak tuur iha terras propriedade, fó hanoin ba timoroan sira. Katak rai ne'e sai baze ba ema moris. Baze ba dezenvolvimentu. Rai ne'e iha multidimensaun. Polítika, sosiál, ekonomia, kulturál. Kulturál. Agora, rai ne'e, kuandu ita jere halo didi'ak, maka nia sei benefísiu ba ita. Rai ne'e kuandu ita jere halo didi'ak, nia sai problema ba ita. Por ezemplu, rai ida, ha'u iha rai ida, ha'u fa'an hotu tiha ona, tanba ha'u presiza duni osan para ha'u bele haruka ha'u-nia oan sira ba eskola. Iha ektare ida, ha'u fa'an tiha 9000 metros, hela 1000 metros. Por ezemplu, ha'u-nia oan 10, ha'u fa'an tiha hotu ona, tanba ha'u selu tiha labarik sira ba eskola, ou halo tiha buat ruma. Mas to'o loron ida, ha'u-nia oan sira osan la iha. Para oinsá mak atu sosa fali rai. Mas sira iha osan para atu halo uma. Entaun, saida mak sira bele rezolve, maka sira tenke halo uma ne'e andar. Agora ha'u esplika lai ida-ne'e, orsida mak halo tanba la arrendamentu, hanesan ba fó hanoin. Oke, oke. Depois rai ne'e kuandu fa'an ona, maka rai ne'e, ema dehan rai ne'e lulik. Ita kuandu fa'an, ita fa'an ona ita-nia futuru. Tanba aban-bainrua, ita-nia oan sira rai la iha, ita mate, sira bele bá to'o fulan finadu, ema seluk bá vizita sira-nia família sira, sira-nia aman, ita-nia oan sira la bá vizita ita, tanba ita halo problema la ba sira tanba mate tiha rai ne'ebá. Ami atu moris de'it la iha, tanba rai la iha. Tanba ne'e maka atu dehan de'it ba komunidade sira hotu, ita presiza tenke hatene. Kuandu ita fa'an ona rai, rai ne'e mós la fila oin ona ba ita. Uluk ita lakohi ema Indonézia ou portugés mai okupa, mak ita duni sai tiha ema. Mas ita rasik mós agora daudaun ita fa'an fali rai ba ema. Ne'e labele. Uluk ita dehan katak Indonézia mai ne'e tanba ita balu mak hakarak fa'an rai. Ne'e ema hodi mai tama mai. Mas agora ita rasik ita fa'an ita-nia rai ba ema ne'e oinsá? Depois ida fali maka dala ruma ita hanoin katak rai nia valór la iha be ita, ne'e rasa ne'e. Mas ita la hatene katak ukun rasik an tinan naruk. Loron ida ba loron seluk, ita rai la iha. Ema seluk iha rai, ita rai la iha. Tanba ita atu halo hanoin fali atu halo buat ruma ba ita-nia rai, ita-nia osan la iha atu sosa rai. Osan ne'e ohin ita simu barak, ita bele gasta hotu kedan agora, ou ita bele mate tiha ita la uza tan osan ne'e. Ou ema seluk na'ok tiha osan ne'e, hola kareta, kareta monu tiha, aat tiha. Agora ita-nia rai ema goza nafatin. Tanba ne'e mak fó hanoin katak labele fa'an rai, fó aluga ba ema bele, rai labele fa'an. Agora ba kontratu arrendamentu, terras propriedade, maka governu fó kbiit ba terras propriedade atu jere, halo jestaun ba rai, nia mak hanesan na'in. Ne'ebé nia tenke kontrola sasán ne'ebé mak Estadu nian abandonadu hela, ne'ebé hela iha fó dalan, para atu halo jestaun, notifika, regulariza. Hodi nune'e atu asegura sasán ne'ebé mak Estadu nian ne'e, hodi hatama reseita ba Estadu. Tanba atu dehan de'it ba maluk sira hotu katak reseita ba Estadu, osan ne'ebé mak atu hetan ne'e, ida maka husi rai ne'e. Tanba kuandu rai ne'e la'o loos ona, to'o loron ida maka ema hotu-hotu iha direitu atu selu taxa. Tanba hanesan uluk Indonézia ne'e, pajak bumi dan bangunan. Hela iha rai ne'e leten, maske ne'e la'ós ó-nian, ó tenke selu uma ne'e. Ho rai ne'e luan ne'ebé mak halo uma ne'e. Apalagi sá tan rai ne'e ó-nian, ó tenke selu tuir luan ne'ebé maka iha ba. Tanba ne'e maka ita presiza dehan katak halo jestaun di'ak. Ita-nia lei númeru, nia artigu 141 dehan katak labele halakon rai nia valór ekonomia. Kuandu ita iha rai boot ida, maka ita lakohi jere halo di'ak, ita la halo jestaun halo di'ak, maka rai nia valór ekonomia ne'e la iha. Entaun, to'o tempu ida governu sei foti. Tanba ukun rasik an ne'e, ita uza meius oioin para hodi hasa'e ekonomia Timor ne'e, sá tan rai. Se agora iha rai boot ida, ó husik mamuk hela, ó la kuda buat ruma, quer dizer katak valór la iha, valór ekonomia la iha. Se ó kuda netik ai-horis ruma, hudi ruma, ai-fuan ruma, ó bele fa'an ba ema seluk ne'ebé presiza, ó bele hetan osan. Quer dizer katak ne'e valór ekonomia iha. Kuandu rai ne'ebé mak husik mamuk hela, loron ida ba loron seluk governu sei foti. Para halo jestaun di'ak, para hamosu ekonomia husi rai ne'e. Tanba ne'e maka atu dehan de'it katak ba sidadaun sira hotu ne'ebé maka agora okupa hela sasán Estadu nian, kolabora ho terras propriedade ba, hodi halo arrendamentu, regulariza ita-boot sira-nia uza sasán Estadu nian ne'e. Tanba iha lei númeru 13 ne'e, iha artigu ida mak ko'alia to'o tempu ida mak governu la presiza ona rai ne'ebé maka Estadu nian ne'e, ita-boot sira bele sai na'in ba rai ida-ne'e, pedasu rai, pedasu ita-boot ne'e, tanba ita-nia artigu 54 ne'e, dehan katak ema hotu-hotu rai iha seksaun 1 ne'e, dehan ema hotu-hotu iha direitu ba rai pedasu ida. Ida-ne'e maka ha'u presiza fó hanoin ba komunidade sira tomak para atu bele hatene. Hanoin mak ne'e entrega ba ita-boot, tanba atu dehan de'it katak iha futuru mai, ami iha mehi ona katak ami bele halo jestaun di'ak para bele tinan ida, ami bele hatama 10 milhões de dólar ba Estadu. Husi arrendamentu ne'e tanba foin daudaun projetu SNC ne'e foti dadus ne'e mak 35 mil parselas Estadu nian ne'e. Ne'e seidauk hotu. Seidauk hotu. Seidauk hotu. Se foti tan, sei bele sa'e tan. Bele liu ida-ne'e. Entaun ida-ne'e, rai Estadu nian mak ita halo kontratu arrendamentu ho ema sidadaun sira uza ne'e. Nia valór ou nia reseitas ba Estadu ne'e, sai liután ida, ida be agora daudaun mak hatama ne'e. Oke. Obrigadu barak ba Exelénsia ninia marka prezensa iha estúdiu ne'ebé esplika ona kona-ba atu implementa lei terras e propriedades ne'ebé mak oras ne'e iha prosesu elaborasaun, no mós levantamentu kadastrál, rejistu bens no imóveis, kompleta tiha lei pakote lei sira kona-ba terras no propriedades, no mós prioridade sira seluk ne'ebé maka iha Sekretaria Estadu Terras e Propriedades nian. Obrigadu, dala ida tan, obrigadu barak ne'ebé partilla ona informasaun sira sobre rai no bens imóveis sira maka ne'ebé maka iha ita-nia rain. Tan ne'e mak dala ida tan, obrigadu barak ba ita-boot nia prezensa iha estúdiu. De nada. Oke. Mas obrigadu mós ba sidadaun sira, komunidade sira be asesu hela ba informasaun sira. Oke. ba haree-na'in sira hotu iha Timor-Leste no mós diáspora, ne'e mak Nini no programa entrevista eskluziva. Hamutuk ho ha'u, Evaristo Martins, no mós ekipa produsaun hato'o obrigadu wa'in.